Ég er Aldís og ég er Pálsdóttir og ég er ljósmyndari. Maður fær eitthvað verkefni að taka portrétt af einhverjum. Þú velur hvort þú ferð og eyðir með honum 5 minútum og gerir það auðvelt eða bara gefur þér smá tíma. Ég held að ég sé góð í að mynda fólk og mér finnst rosalega skemmtilegt að þvælast inn í tískuheiminn og auglýsingar. Ég er samt að gera alls konar. Og mynd er ekki bara mynd. Þú getur sett myndavél í hendurnar á sikkur manneskjunni og sagt þeim að fara upp á sama fjallið og fær tvennt ólíkt út úr því. Um leið og kanta á alla tæknina þá máttu fara að leika þær að gera eitthvað vitlaust innan gæsalappa. En ég vil ekki maður sé að gera óvart vitlaust. Ég vil að þú sett mér ákveða hvað ætlar að gera. Ef að þú brennur fyrir ykkur, hvort sem það er ljósmyndin eða eitthvað annað, að þá þarftu bara að vera ótrúlega duglegur og þú þarft að mistakast oft til þess að það takist á endanum bara ekki hætta. Ég held að það sé svolítið góð punktur. Ég held að það hafi hjálpað mér svolítið að stundum þarf maður að pústa en ekki stoppa samt. Haltu áfram.